the most difficult thing for the companies to recognize that they are in a crisis. And the problem with early warning is that a lot of companies come too late because they didn't recognize that they are in a crisis. I'm sure that you and me would do some of the same mistakes, but some of the things that you can do is to be open about your situation in the company and be honest instead of trying to close your eyes for the problems. So immediately, if there is a threat from the bank or a threat from a creditor, then you should take it serious and talk to the bank and talk to the creditor and start doing something about it, instead of closing your eyes for the problem and just waiting until the problem is too big. That's one thing. The most important thing is to reach out for help, and this is really the first difficult step for a lot of companies. There's a lot of stigma involved in this, and no one wants to admit that they are not doing well. So the first part is reaching out, and then also being able to invite external advisors into your company and tell about the trouble as you see it, and also engage in a dialogue on how then to approach this. Parę lat temu moja firma wpadła w duże tarapaty finansowe przez to, że nieuważnie dobrałem partnera biznesowego, a właściwie konsorcjanta, z którym wspólnie realizowaliśmy duży projekt. Po czasie okazało się, że konsorcjant się zawinął z rynku, zniknął z tego rynku, zostawiając naszą spółkę z bardzo dużym długiem, który musieliśmy spłacić. Co wtedy pomogło? No przede wszystkim ludzie w koło, bo pieniądze to jedno oczywiście i one są istotne, jeśli trafi się akurat i zaliczy się te dolne partie biznesu, ale ludzie w koło, ludzie, na których można było polegać, dzięki którym również wyszedłem z tego problemu, to chyba było to konieczne. I ta sama świadomość, o której mówiłem wcześniej, czyli jestem na dole, ale zaraz będzie górka, wystarczy, że przeczekam i aktywnie będę funkcjonował w ramach tej porażki i wiem, że wtedy przyjdzie światełko. I tak się okazało. W roku udało się odrobić ten problem, który się pojawił. Udało się wyprowadzić spółkę na prostą i odnosić kolejne sukcesy. Usually a company in a crisis always has a lack of money. So for a mentor it's crucial to very quickly discover what is the situation actually. Not only that there's no money and we have a problem because there's no money, but also what happened before that and why is the company in this situation today. Do a very quick but still deep assessment of the business owner, their resources, personal resources, their skills, their network. Are there people around them who can help? Because it's no use to, if you sit with a business owner who is a pony and what's needed is a racing horse, you will fail no matter what you do. So you need to know, do you have a racing horse or do you have a pony? And why does this pony not win the race? Well, it's because the race is for racing horses.